Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa siyudad kag probinsya sang Iloilo, Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa Sagwa sang Pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas. Ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulungan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Quarantine 9 minutos na nakaligad sa alas 8 mayong gabi Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Newsline. Kaga makitaan man kita sa Guimaras Newsline. Sa atong mga listeners, kumusta na kamutanan? May mga issues kita, may mga balita nga natipon sa subong adlaw paliog, standby. Naka-standby subong sa atong alinya, unahon naton ang atong local pag-asa para mabalan naton sitwasyon sa nga panahon. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, kayo na unta si Engineer Michael Laviola. Iloilo Newsline, weather update. Engineer Viola, sir, mayong gabi. Pagkakitin po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig at ang report pinakaling update, pagiging halagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Kanina alas 3 ng hapon, huli namataan yung low pressure area ng sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa may layong 65 kilometers silaga ng El Salvador City, Misamis sa Oriental. Ito na sabi nga LPA ay mababa naman yung chance na maging isang ganap na bagyo, subalit ito'y nakaka-apekto sa buong Kabisayaan at maging sa ilang bahagi po ng Mindanao. At dahil nga dito sa LPA ito, ang probinsya pa ng Iloilo sa dito ng bahagi ng Western Visayas ay magiging maulap pa rin yung ating kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagsibla at pagtulog. Ang ihip ng hangin magiging katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan at yung ating mga bibayang dagat ay magiging katamtaman din yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura ay mula 25 hanggang 29 degrees Celsius. At mula po dito sa pag-asa Iloilo, yala magandang gabi. Engineer Viola, maka-experience kita sa ang sining low pressure, hasta saan, Engineer Viola, sir? Ayan, sa point, sir. Mostly, magiging naulap yung ating kalangitan. Matapin siya sa mga lakanap na pangkulan, sir. Oo. So, posible, hasta ni Wibes, malain ang ato na panahon, kag ma-Biyernes, makakita na kita kay Haring Adlaw? Hanggang bukas po, araw ng Merkulis, ay nandang epekto ng LPA. No? Pero pag-satik po ng Thursday po, ay inyong gabi na po tayo. Okay. Engineer Viola, madamo nga salamat. Kagmayong gabi, sir. Okay, sir. Wala na sa ganang gabi, sir. Iloilo Newsline, weather update. Nabatian ang local pag-asa sa impormasyon nga ginhatag sa ato ni Engineer Viola, may kang tanan ini sa low pressure area. Dire kita sa pagplastar sa aton nga mga headline, 52 minutos na nakaligad sa alas 8. Malacañang nagpahayag nga masunod nga presidente dapat tatubangon niya ang mga accomplishments sa nagligad nga mga presidente kag ilabi na ang problema ini sa insurgency o kon New People's Army. Sa dugang pagid nga balita, nagpahayag si President Rodrigo Duterte nga dapat man kuno bakunahan ang mga miyembro sang New People's Army kon may ara nga sobrasang bakuna. Samtang Duterte nagpabutyag nga ibuyagyag niya ang nagapadalagan sa pagka-presidente sa before Mayo 9
nga national kag local election nga makabig nga kurap. Oh, grabe, no? Erte, dapat tumbukon ini ni President Duterte kaganti siya buyan, dapat may ara kita nga balasihan. Sa dugang pa nga balita na national, suno sa eksperto, sa medical expert, nga isa lang kunong makapabooster shot kag wala na sang fourth dose. So standby kay aton ini karon isa-isahon 53 minutos na nakaligad sa alas 8. Aga problema sang mga pumuluyo, mga Rizalian dito sa Barangay Hibiyuan tapas kapis nga ginalimitahan kuno sila sa pag-access sa mga essential goods. May ara kita karon nga impormasyon nga nakuha sa ilang gimpalabutan sang reklamo. Kag may report man ang aton nga mga kanyos line, ilabi na ang atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. 54 minutos na nakaligad sa lasotso, ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop na hamtang sa Snart City proper sa Tabuklang sang Iloilo Central Market. Kaginigi na panagiyahan ni Cyril Tacosalmi nga mayara siya nga contact number 0920-805-6483. 0920-805-6483 o kung 0916-786-8896. 0916-786-8896. Kung mag-order ka mo sa mga bulak, ara da sa kay Cyril Tacosalmi. Aga sa mga listeners man naton, base nga magbakal ka mo sa nga priska nga isda o kung mga seafoods, kadto ka mo sa Cruising Patio, Duenas, Iloilo. Ang isda na nga ginabaligya ni Nijima halin ina sa istansya kag sa Rojas City. Pwede man ka mo makapaluto sang inyong mga paborito nga mga lulutoon, ilabi na kung may ara ka mo nga okasyon. Bisitahin nyo lang da, istoryahan nyo si Nijima Topas, ara ang ilang atyangge sa Cruising Patio, Duenas, Iloilo. So standby sa itong mga listeners, hibalon naton ini dugay-dugay ang kaundan sa mga impormasyon. By the way, happy birthday sa mga tanan-tanan naton nga mga kanyusline nga nagahiwat sang ila kadlawan subong ngadlaw. Happy birthday to you. Happy happy birthday sa aton nga mga kanyos line. Abay pa nga mag-enjoy kamo. Abay pa nga ubayan kamo nga damo pa nga kadlawan mag-aabot sa inyo. Happy birthday sa atong mga listeners sa mga kanyos line. Happy, happy birthday. Siyete minutos na nakaligad sa lasotso. Ipabatita sa inyo ang pahayag ni President Rodrigo Duterte nga iya'y buyagyag ang most corrupt nga nagapadalagan sa pagka-presidente para sa national election, no? National man eh. So before Mayo 9, ibuyagyag na kuno ang pangalan ni isang presidente nagapadalagan sa pagka-presidente. Oh. So subong
hindi ya pa mabuyan kay hulat-hulaton niya, no? Hulat-hulaton niya sa before Mayo 9 kay para mabalaan sa tanan, mabalaan sa mga pumuloyo kung sino ang ilang pagabutuhon. Yari si Presidente Rodrigo Duterte sa may interview sa Sang PTV. In due time, siguro mga leave it mga last month of I will personally name the candidates and maybe what's wrong with them na kailangan malaman ng tao because you are electing a president. Sino yung pinaka-corrupt na kandidato? Hindi ako namamulitika. I'm talking to you as your president. There are things such which you must know sa aking trabaho. And ito, kailangan ilalabas ko kasi we are talking of elections. We are talking of our country and the next rulers, so to say, so to speak. Meron dyan, Jose, talagang hindi pwede maging presidente. Meron naman dyan ang presidente pero masyadong corrupt. Kala lang kasi ng mga tao malinis pero yung mga nag-transact sa business sa kanya, official business, pati yung mga Chinese nagreklamo na masyadong corrupt daw. Kaya naghihingi sa kanila, sabi nang kung may magawa ako. Sabi ko, ang magawa ko is to charge him for corruption. It could be under the revised penal code, it could be under Republic Act 39 yung Corrupt Practices Act. Nakita ko. Hindi ako nagsabi na magmakarunong ako. Observation, makita mo man. Parang tao nakainom, malaman mo na medyo sumobra siya sa limit ng botilya na kaya niya. Tapos mag-away, tapos magtapang, magsalita, masakit. Kala mo may utang ang kara. Kala niya may utang yung tao sa kanya or sa bagay. Opportunity comes your way, you jump on it. Maybe it's your destiny to be a president of a republic. Pero ito, bahala na kayo. If you want to believe in me, if you still believe me, I will tell you. But if you reject it, o ayaw ninyong maniwala, ang masasabi ko lang, bahala kayo. Total, it's your country. It's not only mine. And kailangan may malaman kayo na alam ko na hindi ninyo alam because alam ko. Why? Because I'm the president and I get all information from everybody. And not only that, from personal experience. Kasi maraming tatanong, bakit ako hindi nagsasalita? Maaga pa eh. Gawain lang nilang pulutan yung kalaban. Tapos, siyempre, ako yung reference point nila. Pati ako madali sa ano, sa galit o sa ano, mahirap rin yan. Sige, ayaw ko ng away. Pwede akong maghanap ng away. Mag-retire na ako, tahimik na yung buhay ko. Pero I feel that there are things which I would have to reveal to the Filipino people because it's my job to tell the truth. C
si President Rodrigo Duterte. So, hindi pa mahingadlan subong kung sino ini nga politiko nga nagapadalagan sa pagka-presidente nga makabig nga nagapangayo kayo o kung nagademand niya sa mga negosyante o nga makabig ni President Duterte, kurap. Di namitani nga pasakaan na lang sang kaso, Mr. President. No? Under man na sa Republic Act 3019, no? May ara na da na plastar nga corrupt and graft and corruption, no? No? Corrupt and practices act na ara na da na butang. So mas maayo guro nga pasakaan na lang kaso kung may ara man lang prohiba, no? Hindi ta na pagba palabuton pa sa before Mayo 9 nga eleksyon. Tiki kinanglan, subong pa lang, tapsun ta na. No, kung pwede pa lang na. So, kag kinanglan, nga mayara kita nga ebidensya, may magapanindog. Basibla, butang-butang namla. No? Kag makadamage kita sa reputasyon sa isang tao, ay budlay na. Dapat nga mayara kita nga balasihan. Nga antes naton pagbaon, may balasihan kag ilabi na kung may nag-execute sang judicial affidavit. Kay para man mangin mabakod ang aton nga pa, nga panindugan kag pagwaon gid man ang iyang ngalan, ah, masiling kita bung. No, bung kagid. Ay nga, ha? Di may arang nag-execute no, nagpamatuod. Kung herse-herse lang nakaroon, at iba si matuo nakaroon sa kutso-kutso. 5 minutos na nakaligad sa last 9, more power Iloilo, bringing more to life. Ay na, ang inahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of more to life. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Five more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities and molecular laboratory all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also cater to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok.
The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng Mga Barangay, IT, PS Team O and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. 5, 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sajan Many Grocery kung sa diin makapamakal ka mo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Onsay minutos na nakaligad sa alas 9 padayon kamo nang nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Kagara man mabatian kita sa Gimaras Newsline. Sa aton nga mga listeners kaya Kadoy, kay Jima, mayong gabi kay Mama Lerma Talite, no? Bao maestra ni Trixie gapamati. Ma'am, mayong gabi, salamat gida sa pagpamati pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Ipabati ta sa inyo ha to an interview kay Dr. Romualdo Exmondo. May kang tanan sini sa reklamo sa mga pumuluyo sa barangay Hibiyuan na tapas sa Kapis nga nag-resign sila sa ilang mga palangakuan bilang mga barangay officials kay ti pa dapat magpabakuna gid sila, ti hindi sila magpabakuna, nagtinder sila sang resignation. Ti karon kay nagtinder sila sang resignation. Di ang mga pumuluyo kuno daw ginaipit kuno sa nga gobyerno nga daw haluson sila makagwa sa ilang compound nga kun wala sila sang bakuna. Kung hindi sila vaccinated, mabudlay sila nga mag-access, no, sa mga kinanglanon, no, mga essentials nila kag sa pagwa abidera sa ilang nga barangay dapat nga may ara nga passes. Anong matabo ini sila? So nagpalabot sila sang reklamo dito kay Dr. Romualdo Exmondo. Ang anay mayor dira sa Tapasa Kapis. Di ang anay mayor man niya kay garon kay may arang nga problema
sa mga pumuluyo dira sa isak barangay nga sa ila pagpati nga kun wala ka sang bakuna, no? O hindi ka man maano kuno kag ara man kuno sa Biblia na, no, nabutang man sa Biblia kag amo nang ila nga pagpati bilang Rizalian nga hindi dapat sila nga magpabakuna. Kay ti ginhambalan sila sang gobyerno, umalin pa sa nagliga nga toy nga magpabakuna, wala gid sa may nagpabakuna. Ginhambalan sila nga kun hindi ka mo magpabakuna, base mapasakaan ka mo sang kaso, administratibo. Ti karon kay ang iginhimo nila nagresign para nga hindi sila makapasakaan sang kaso. At nagbakanti to subo, may vacuum sa barangay Hibyuan. Ti anong ginhimo iya sang gobyerno? Sang local government unit nagbutang sang overseer, no? Para nga magtindog diraanay as punong barangay kabaylo sa mga barangay officials nga nagresign. Di daw ang giho kuno sa mga pumuluyo to ginahigpitan kag mayara pangabantay, no? So nabudlayan sila sa paggiho kag daw ang mayor kuno na nangakig to sila nga ang wala sila nagpabakuna. Nga kinanglan dapat magpabakuna gid kay kun hindi ka vaccinated mabudlay ka sa pagtransact sang imo nga mga kinanglanon sa government offices. Di ano gid ang matutuod nga reklamo nga ginpalabot aw sa kay Dr. Romualdo Exmundo, yari siya sang aton mapakigangutan may kang tanan sini sa reklamo sa mga pumuluyo, no? So, take note. Ang iti ipabati tay ni so kinanglan man naton nga mapabati man tani di ang tingog ni sang mayor sang tapas kapisatagan taman sa Santinion. Open kita diri sa 0938-825-5681 0938-825-5681 para nga mapasabat ini siya kun insakto ini ang mga impormasyon nga ginpalabot kay Dr. Romualdo Exmundo. Okay, ang sunod sa ila kaya pa ngayon na sila simbulig sa ako, wala, hindi sila komportable ng pabakuna. Amo ng concern ni Mayor Palomar. Karon, nagambal si Mayor Palomar na kung hindi sila magpabakuna, pwede sila makihiyaan, pwede sila masampahan sinong kaso o mapriso, pwede sila magpabakuna. So ang isyo nga ang may reaction si Mayor Palomar kaya hindi sila magpabakuna. Yung nagkatulog to si Mayor Palomar dito mismo sa compound nila kaya nagasinggitan, nagaginapahong sila. Ang nangiti karon ang isa kahangkat sa ila na kung hindi sila magpabakuna, mahal pa ma-resign na lang sila. So ang istorya sa akon nga at tumatukunod sa presensya ang local DILG officer. At policeman na upod si Mayor Palomar, kago sa pagsulod niya to. So, ginobral ang reaksyon sa inyong mga official sa barangay, nag-resign sila. Halin sa barangay kapitan, at sa barangay tano, nag-resign sila. Ang ilang letter of resignation, hindi pampatunon sa DILG. So, ginpawag nilang letter of resignation nila kay Mayor Palmar. Pero nagkampal si Mayor Palmar na nagpati lang siya sa directives ni Presidente, nga mo natin, papriso, sa ilang position, dislodge sila sa ilang position, mga mo natin, istorya, no? Ang hindi nga maaaring pagwardyahan yan, sa iyan ang private army, may private army na ito si Mayor Palomar na ginahambal niya nga tapat security forces. Ang ibang ba, nagmay-dikit pa ng mga armas, no? Sunong nga sa mga tao, e ba lang mo wala pakuloy-pakuloy sa tapas mo? Hari pa ko dito sa Manila, no? So, ang naging reaction ko na siguro nakaabot man sa limong panood, yung reaction ko nga siyempre gusto ko man makabulig kay naluoy ako sa mga tao. Kaya ang mga tao nga na ang dala sa Ibuan, hindi man lang sila mga tonto, wala na sila mga bisyos,
kago ila nagapalubhi lang sila sa Malinaw, although may mga hata-hata nga tinanong ng mga negatibong istorya, pero inaiyahata-hata na lang parte sa ila rin pagsulundan dito sa ilang compound. Oo. Ang tanang din pangayo nila sa ako na bully na nakuha na lipay din ako kay atas sabong ginamiga nila unang din pangayo na sa ako sa nagapunto so nga mayor alin 1998 up to 2007 ang una din pangayo sa ako ang karsada iklasaran na sila sa karsada ikaduha ang ipangayo nila sa ako ang skulahan din tinuha kung makahatag sila sa duha ka building na eskwelahan. From primary school, din tinuha kung man nga makonvert siya sa full elementary. Hello? Mm-hmm. Hello? Yes, Doc. Thank you. May nagtatawag lang. Okay. So, amo na ang kuhan, amo na ang sitwasyon, no? Nga, pagkatapos, nagpangayo na sila sa bulid sa akong para magtukod sila sa bakery. Namunigaan dara sa subong. Oo. So, mo nagsilding na pala nabuhian nila. Kag, nagdako ang ilang, ano, ang ilang negosyo. Oo. So, karoon-ara sila sa sitwasyon na tululigan. Hmm. Simbuti din na ni Padulong ang sitwasyon nila kaya ginapapantayan sila. Tingapilito sila to ka nga magpapakuna kung hindi iya sila kaya ko na muna yung ilang desisyon sa ilang reliyon? Si, amo na gani ang nang desisyon nila. Pero sa pamatiyag ko, pwede man sila siguro istorya o si Maay, kaya pwede man na sila may istorya. Oho. Na kung pa sabi, hindi mo pagsigitan, hindi mo pagpahugon. Oh, kaya isang tinuman na tao, ang nabatihan isang tao, hindi ang kinanglanong himuon nila, kundi ang imong singgit, imong maakig, imong pagpahog. Tao mo na sila mo. So, ginasingitan sila mo, hindi mo pagpahuna, prisuhon ka mo, amo na ginasingitan sila ni Mayor Palomar. Amo na ni Mayor Palomar. Amo na ginsugit si mo. Amo na ginsugit sa akon. Mm-hmm. So, nag-research kami ako kung ano, kikya, wala yun sa directive si Presidente nga amo sina na suto sa ginahambal ni Mayor Palomar. In fact, may ara nga mga laying intukot nila sa kantana ni sa pag-approve sa Congress ng Bayanihan Bayanihan Act sa pag-upisa sa lockdown natin sa COVID-19. No? So may mga directives nga gina-approve sa Congress. Upod sini ang mga minimum protocol requirements para sabi sa pag-isasama, face shield, ang social distancing, pahugas ng kamot, tanan na gin-aranot sa Bayanihan Right Act. Mm-hmm. Pero wala nito nga kung si President Duterte naghambal, iklarar siya na hindi compulsory. Mm-hmm. Galing, pagsaka naman din isang Omicron COVID-19, nag-meeting ang mga mayors sa NCR. Upod ang IATF. Ang nag-desisyonan nila na kung wala kasing vaccine, hindi ka makasakay sa public transportation. Mm-hmm. So, ginabatihan ko si Presidente na daw nagduha-duha sa sina. No? Mm-hmm. Pero yung decision sa mga mayors at IATF, wala nang nagaling kay Presidente. Balano man na siguro. So, pag may Republic Act kita, may Republic Act kita, Dok, na sa 11525, section 12 na da, hindi siling pilitay na da, kag hindi mo paggamiton ang no vax card, no right policy. Yes. Hindi mo na siya magamit sa transaction fee, amo nang yung rason nga ang nag-resign sila kaya hindi man sila kasulod sa munisipyo para mag-transact. Mm-hmm. Kaya kung wala kasing vaccination card, hindi ka man kasulod sa munisipyo. Mm-hmm. Pero diriya sa Metro Manila, despite na nagsaka ang cases, kwan ang mga
although naga-lockdown ng ibang offices, bangod may mga positive silang mga empleyado. Kailangan test, swab test. Pero ang iba niya na okay, magbukas ang government po, sabi din sa City Hall, bukas, pwede ka katransak, may kwardya lang sa gwa, na magagwa lang ang empleyado sa departamento nga na, na po nga mag-istorya sa imo, kung kaya rin ka nga transaksyon na gusto nga i-transact sa City Hall. Pero wala nag-require ang mga kwardya sa vaccination card, kung magkanto ka to. Ang nag-require, bisang gamit sa, ano, sa pagsubong, ha, magkanto ka sa mall, sa una, sa naga, ang concern nga muna, nga daw magtataas ang kaso, nag-require ang mga malls ng vaccination card. Pero subong daw nila sa restricto, wala na nila gina-require. Kaya siya gano'n, huwag mo ito, meron. Oo, pero yung mo ilang napag-hambal na hindi kayo mong tupapag. It's within your constitutional right. Itang balon, ang imo nga right, including ang pag-practice mo sa religion, it's your constitutional right. It's not just an ordinary right, but it is one of the rights stated in the Constitution. Oo. So sa ako ni Karon na ito, ka-agapustorya mo ni Karon, ano plano sa mga tao? Willing sila nga mag-falkaso ba ito kay Mayor Palomar sa nga tapas? Willing sila nga kambal kung may mabulit sa ila. Pero, siyempre ako, ang so far, ang nabulid ko lang, nag-coordinate ako sa DILG. Namangkot ako sa DILG kung anong ginaobra sa local DILG offices sa tapas. Angot sining sitwasyon sa mga taga-Hidloan. Karon, naghambal ang regional office ng DILG na may ara ng aso nga pending naging forward nila sa central office dali sa Manila. Karon kahapon, Monday, ginagtawag ako sa DILG. Pagkatutamit ko sa personal, galing na-discovery ko, sarado ang DILG. Bangod nga sa may mga positive silang mga swab test sa ilang mga empleyado. Karon, ang regional office naghambal na sunod sa iya, nakakommunicate siya sa may aral sila ng special communication number na ginausar within the DILG. Nagkosugid siya na ang hambal ng legal sa DILG, mahatag sila sa isang result sa request, sa nagpadala sila sa request para i-resolve ang sitwasyon. Subong. Mag-ugid lang pumuntawag sa regional office ng DILG na naghambal na wala pa sa resolve ang ilang communication sa central office. Karon, may nagkonsulta ako sa kay Attorney Naps, angot sini, no? Kay, siyempre, abogado na sa Attorney Naps, di ba? Ang suggestion niya na ma-consult sa human rights. So pero, siyempre, pares mo siyang hambal mo, nagtawag mo ko sa 888 kahapon, ang hambal sa 888, naghambal ang 888 na hindi sila maka-entertain sa third party. Dapat ang istorya sa ila, ang tao gilid mismo sa pagkailan. Dapat ato ko na ako. Na personal nga na-experience ko pag nanantaw ang sitwasyon. Amuna nga, nag-communicate ako sa ila dito. So, maayo man, kayo na lang, naka-communicate ako sa kay Kapitan Elma Latuha. Elma Latuha? Latuha. L-A-T-O-J-A. So far, gin-update ko siya sa mga konman nga ginaobra para mabansagan mo nila ng kasimpatiya ko sa iya. Hindi niya sang pamulitika bilang isa ka pagkatapas na naglumpat siya sa palilos ng tapas nun. Balan mo kung tunay ikaw ang tapas nun. So magulutod lang ka mo.
hindi mo na dapat ambigan, dapat ambigan ang imong relasyon sa ila. Kasi hindi na maamligan ang relasyon kung daog-daog ang isig mo kapariho, ang kasimaryo mo, silisinggitan mo, pahugon mo, kung hindi na siguro si maayo. No? So mga pumuloyo sa videoan, wisinggit ni mag-file sang kaso, pananglitan nga mayara, gitna na being nga abogado, nga magabulig sila. Pawiling sila? Oo. Kay balaan mo kahapon, gin-interview ni sila sa Borosyo. Oo. Ang ginhambal sa ako ni Kapitana, na natingala siya, nga ginpanas ang Bumbo Radio, ang laban ng kundan sa interview nila, butang balon, bayas, kung malit yung paydani sila. Hindi na maayo sa isa pa istasyon, na bayas kayo mo. Pero ang nanutarami ko man, ng ibang, nag-forward sa nila ng mga komento, sila pang panas man ang ilang komento. So, hindi maayo na, no, na isa ikaw kasi istasyon, kapimpa daw, nasyonal ikaw, kaso na mo nanginginoon daw. So, mas mayo, so, mas mayo, Dok, nga basip lang, malabot man natong sila, ang mga pumuloyo dito, kag makatag man sila sa ilang mga pananawan to, kag kung nanugid ang aktual nga nagkakalinabo, pwede dyan sinigaron sa ilang pagpanindugan nga hindi sila magpabakuna. Sige, dali lang ha, kag pwede ko nga tawagan si Kapitana para kay Traong the Business Story, yata. Oo. Sige. Okay. Sige. Nabatian si Dr. Romualdo X. Mondo Jr. So amo ni ang mga impormasyon nga ginpalabot dito sa iya sa mga pumuluyo kuno hasta ni Kapitan Elna ng Latuha sa nga Barangay Hibiyuan at Tapas Kapis. Sinagapangita sila sang mabulig sila para kuno nga magpasaka sang kaso batok ni kay Mayor Palomar. Pero hatagan taman sa benefit of the doubt sa si Mayor Palomar, no, hataganta sang tinion man nga makahatag man siya sang iya nga testimonya sang iya man nga side para mabalanse naton ini, no? Mabalanse naton ini. So kun ang tingog ya sa mga pumuluyo ginpaagi sa kay Dr. Romualdo X. Mondo, di amo niya ang tingog sa mga pumuluyo. Pero gusto tapagid, makadirekta gid ka pamangkot sa mga pumuluyo kung ano ng latest development kag kung ano ang ilang sitwasyon dito sa Barangay Hibiyuan, Tapas Kapis. Kaya gusto ta mangin na kuna di balanse, no? Hindi kita dapat nga mangin na mag-go sa isa lang ka side. Dapat balanse ang atong presentation kag ang mga pumuluyo amo yang dapat nga magusga, amo dapat nga magtanaw, magbinag-binag, no? Hindi lang sila nga taganta lang sang tinion ang pihak, no? So sa local government unit sang Tapas, open kita sa pagbaton sang inyo sini nga sabat. Amo ni ambal naton gani, pwede man gamo maka-text dire o kung makatawag pakilala ka mo, no, sa number 0938-825-5681. 0938-825-5681 para mabatian taman ang inyong aside kung insakto ini ang mga aligasyon sa mga pumuloyo nga ginhaboy man sa kaya Dr. Romualdo X. Mondo. 32 minutos na nakaligad sa alas 9. Gitinguan ta nga matawgan ni si Punong Barangay Anay, Punong Barangay Elna. Pero unattended ang iyang number. No, basi gadula-dula itong signal blad dito sa Tapas Kapis. That's why nga hindi naton malabot. Pero nagatinghuagi kita. Kaga agatinghua man ta nga makapangita ni sang contact number para mapasabat naman si Mayor Roberto Palomar nga mo ang Mayor sang Tapas Kapis. Tra
Antay dos minutos na nakaligad sa alas 9, ginadulong sa inyo sa CL Diaz Poultry Supply. CL Diaz Poultry Supply na mahamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa mga fish kaglayan nga mga bulong para sa inyong kasapatan. Kadto inyo, bakal ka mo dira sa CL Diaz Poultry Supply. Ginadolong man sa inyo sang Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind, ginapanagian ni Sir Manny John Sanoy, nahamtang sa Barangay Katilingba na Mulo, sa unhan lang sang Bureau of Fire Protection. Bisitahin nyo da, maayong magubra sang mga tarpaulins, sang mga IDs, lamination, nagapang disinyo man, kag nagapang obrada sa mga souvenirs. So, kadtuin nyo ang Graphics Innovative Mind. Kaya ginadolong man sa inyo sang Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic nahamtang sa Barangay San Miguel Jordan Guimaras kagini ginapanagiyahan ginadumalahan ni Doc Ronnie Galia. Si Doc Ronnie Galia rehistrado nga veterinarian kag handa gina nga magbulig sa inyo sa pagbulong sang inyo nga mapinalangga nga mga sapat. Kung nagapabulong mo da sa inyo mga sapat sa Vitron Animal Clinic, pwede ka mo makapulo pamahaw sa RNL store sa kilid lang na sang Vitron Animal Clinic. Kung hindi ka mo katoltol Vitron Animal Clinic, sa unhan lang na San Dominic Funeral Parlor. Magpakadto ka sa Santa Teresa Jordan Guimaras Yara sa Lipside. Halin ka dira sa Rotonda sa Libon o kung San Miguel, mga 400 meters away, ara da ang Vitron Animal Clinic. 34 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga listeners naton, basi magkadto ka mo sa syudad, mangita ka mo sa mga tourist spots, at tanawan nyo lang sa Iloilo Newsline kaga dira man sa Guimaras Newsline. Makita nyo ang mga tourist destination kag ang mga improvements diri sa syudad sa Iloilo. More power Iloilo, bringing more to life. Ay na, ang inahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Five more ways to pay sa atong mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agenda among six, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sides of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion.
20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. Two patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up, Iloilo City! DJ. Hello mga suki! Bukas na ang Sajan Mini Grocery kung sa diin makapamakal ka mo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Korenta minutos na nakaligad sa alas 9. Lodlif Trading and Services, isa ka dako nga construction firm nga nahamtang sa Block 5 Phase M Francisco Homes sa Gio San Jose del Monte City, Bulacan. Ini sila nagapangkayo sa mga dalag ko ang mga building, nagapangdisenyo man sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Mayara sila nga kapabilidad kung parte sa engineering and maintenance, contractor man sa dalag ko ang mga supermarkets sa Ayala, Alabang, Metro Manila. Kaga dito man sa Luzon area, pwede ka mo makapakigangot kay Engineer Joey Diaz pagi sa iyang mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung sa maria_rosim@yahoo.com. Malihog lang, padala lang mo diri sa inyo nga maminsay, pa-shoutout o kung mga comments para nga aton basahon sa Iloilo Newsline. Now, sa aton man nga mga listeners dira sa abroad, kumusta na kamutanan? Sa at kay Toto nga nalin Salis, kagdiraman kay Toto Nonoy, Benito Salis, kaga Toto Ral, Soboman kay Mary sa United Kingdom mayong gabi sa inyong atanan. Mimia Marquillero sa South Korea sa pamilya magbuo sa Oñate de Leon mayong gabi kay Nini nang magbuo dira man sa Korea mayong gabi sa inyo kag subuman sa pamilya Lasona sa kag pamilya Celestial sa Kalinog Iloilo mayong gabi sa pamilya Diaz man sa probinsya sang Capiz labi na sa Panitan maayon kag kwartero. Thank you so much sa inyo nga pagapamati. Kaya diraman sa mga pumuloyo sa nga Gimaras, ilabi na sa Hordaan Gimaras nga group mayong gabi sa Buena Vista, sa Nueva Valencia, Cebu, Nagkag, San Lorenzo. Thank you so much. Sa Ciudad San Bacolod, diraman sa Manapla, Negros Occidental, sa Sagay, kag sa Ciudad San Cebu, mayong gabi gid. Sa General Santos, kaya Doktora. Now, thank you so much, Ronaldo Doktora. Doktora yang iyang apelido nga taga Dumangas dito galing subong sa Jinsan. Now, mayang gabi, diraman sa Pulong Mulok, South Cotabato.
Thank you so much man sa Tacorong City, Mindanao. Salamat man sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Kag sa mga pumuluyo sa South San Jose, thank you so much. Sa kag dira sa Barangay Hibauan Sur, Hibauan Norte, salamat man sa taga Pavia, ininyo pagkalipatida si Action Mario Hilonggo, ha, liog lang. Sa taga Pandak sa pamilya Italia, thank you man sa pagpamati. At sa mga nagapangita sa nga itlog, ara sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Isti Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm, barato kag priska, pwede ninyo matawagan sa ilang mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729 o kung sa landline nila 523-0039. 523-0039, pangitaan nyo lang si William Ocon, Juicy Lagman. Kay Sofia Aguirre, mayong gabi man, diras lapas. Kumusta ang inyo negosyo da? Okay lang. Oh, may negosyo na da sa mo, may groseryhan, araman sa sulod sa nga merkado sa lapas sa public market da. No? Pangitaan nyo lang da paliog, ang iyan ni Sofia Aguirre nga pwesto. Kasa Cindy Sandy Store, wholesaler kag retailer sa Barangay Rizal Palapala 1. No, kadto inyo da ang pwesto ni Ma'am Ida Joy Abuno kag Sir Bayan Abuno. No, mga kabataan niya, mga tinawyan nga nagapamati, mayong gabi sa inyong atanan. No, salamat gid sa pag-monitor. 44 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check na to na report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Naka-standby si Kanyos Line Ruel Arbael. Well, please come in. Mayadaya din nga gabi, kanusta yan dyan, ikan subong man sa aton sining mga Kanyos Line nga nangatutok sa aton kada gabi. Mayadaya din gabi sa inyo tanan. Yari na ang aton sining balita madulong, gikandari sa probinsya sa Iloilo. Kagatan sining pagkadulong, kanusta yan dyan, ni ang resulta no, sa Birada Simana sa Iloilo Police Provincial Office, kanusta yan dyan. Kag para sa kasuyuran no, sa aton sining mga followers, kag mga viewers, ining Birada Simana ginahiwat no, sa Iloilo Police Provincial Office. One week intensified campaign ini kanusta yan dyan, no, sa mga kampanya kontra illegal na droga, kampanya sa mga pagpangsikop sa mga wanted person, no, kag sa mga most wanted person, either municipal or provincial level, no, kon regional level, ginapangsikop sa Iloilo Police Provincial Office, kag opo kag subong manong pagkampanya o kon pagpangrecover sa mga ginadilian nga armas utang, kag subong man sang explosive, no, kanusta yan dyan, eh. Kagkadungan man siniya kanusta yan dyan, eh, nung pag-intensified pagid sa ila sininga kampanya ang pag-iwat man sa checkpoint, no, kag subong nag-start naman ang Comelec gun ban checkpoints, no, gindo intensified pagid sa mga kabanwahanan, kag sunog ni sa provincial director, no, sa Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Adrian Aculador, no, nga ila pagid pabaskog ang pag conduct, no, sa mga checkpoint, no, sa mga kabanwahanan, sa tag-satag sa nila sinika mga areas of responsibility, kag ining pag-iwat man, no, sa Birada Simana, ini first upon una sining paghiwat no sang Birada Simana sa sining una nga bulan, sa una man sining Simana no sang tuig 2022 sa kanusa diyan, eh. Agayari na nung resulta sa sining Birada Simana nga nagumpisa sa Enero 17 tubtob 23, no, last week ini kanusa diyan, no, kag ining Birada Simana nung ginahiwat man sang kapulisan, no, why nila gina-announce in advance kung ano nga simana sila magahiwat, no, sang sining pag-launch, no, o pag-launchar sang sining Birada Simana, agod nga ma-preempt, no, sa mga suspect kag subong man sa mga pumuluyo kung nagahimo sila sang illegal, no, kag mostly, no, takopisakto nga nagahiwat, no, sa mga illegal nga buloton ining mga suspitsado nga ginpangaristo sang sining Birada Simana kanusa diyan, eh. Kag speaking of
mga illegal ka kanusayan dyan, no? May ara sila nga naristo sini nga naglambot sa tanan sa 57 sini ka mga wanted persons, kagagikan sa 58 sini ka mga operasyon, no? Sang sanga pagpangsiko pagod pagtakpanay sa mga wanted persons sa probinsya, either municipal or provincial level, kanusayan dyan, eh? Kag sa most wanted person, no? Naglambot tanan sa 12 ang natakpan sa mga kapulisan nato, no? Direk sa probinsya sang Ililo, gikan sini sa 13 sini ka mga operasyon, no? Kag naglambot naman sa 45 ang natakpan ng mga wanted person, ini sila mga hindi top, hindi nabilong sa top 10, no? Ka mga wanted person sa ila sini nga mga kabanwahanan, no? All in all, 57 tanan ka mga wanted person ang natigayon nga matakpan sa mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag mayara man sila sini accomplishment, no? Sa armas utang ini nga isa na din, no, nga ika number 3, no, nga na-record sa Iloilo Police Provincial Office sa sining babayular, no, sa Comelec gunban kag ini natakpan man, no, pumunga nagupot sa armas utang, so automatic, no, mangina ang ila sining violation, no, sa Republic Act 10591 ukon pagupot sa armas utang kag in relation to Comelec gunban pagin, no, so mangin doble ang ila sining kaso, so mas maayo lang kung kaisa kung hindi maayong mudo sa mga kapulisan aton agon nga in relation to Comelec gunban lang, pero kung mayara pagin nga in relation or Republic Act 10591 o kung pag illegal possession of firearms sa kanoslain dyan, eh. Kaga speaking of firearms, no, naglambotanan sa 42 kung mga armas utang ang natigayon sini nga ma-recover, no, sa kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo sa 1 week nila nga intensified campaign pinagi sa sining Birada Simana, kag 8 sini ka explosive man, no, ang ila sini na recover kag yung explosive nato ni kanusan diyan, no, alimbawa mga vintage bomb, granada, no, ang kag kalabanan ini voluntary nga ginasurrender, no, sa mga kapulisan naton through man sa bulig sa mga pumuluyo mga barangay officials man, no, sa sining angot man sa kampanya sa kapulisan ining uplantikal o kon uplantukhang kontra armas tukhang. Kaga aton balikan na kanusahan dyan, no, ining sa wanted person, no, nagpanguna diri ang banwasang o kon ang Ahoy Municipal Police Station na nakadakop sini sang pito sini ka mga wanted person. Kaga may pinakmadamo sini nga natakpan man, no, or nagpanguna ang Lambuna Municipal Police Station na may natakop sini nga duwa sini ka top 1 and top 2 most wanted person sa ila sining banwa kanusayan dyan, eh. Kag subong ba naglambot sa 630 tanan ka mga checkpoints, no, of course, no, included na dira or kumbaga sa subong na sa election period Comelec and PNP checkpoints ini, no, aginiwat sang kapulisan, no, dari sa probinsya sang Iloilo, which is nga naglambot sa 630, no, 630 tanan ka mga checkpoints ang ginahiwat, no, sa bilog sining simana sa kabusan sa sining Birada Simana kanusayan dyan, eh. So ito madulong natong nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gihapon ini ang inyo sini nga kanusline Royal Arwell para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Kanusline Royal Arwell. Mayo lang nga pagpamati kay Warlito Maroma sang maasin kag sa iyada nga pamilya. Mayad lang nga pagpamati, no, Warlet, no, ayong gabi, no, kag sa iyada nga mga kagrupo sa Iliko. Thank you so much. Kag sa mga pumuluyo sa Barangay Kagamutan Norte, Liganes, Barangay Kagamutan Sur, thank you so much man sa pamilya Nerios nga nagapangbunli sa Bangros mayong gabi. Kay Richard kay Tintinda Superior, mga parinti ni Von Superior, no, sa Kagamutan na Norte mayong gabi. Na meet ka ba ka kwani ka mga pagkaonda ni Richard? Subong ga salasal man sa kagla tapos nagapang batsoya kan na mitorn mo ay bing-bing man da tagiya sang changi man kagdiyadira kay Eden kay Manuel Igamino mayang gabi, no, basib lang magpamalaklon ka mo ara da sa Sarjan Mini Grocery kunway da Sarjan sa kay Bing-bing da o kun sa kay Eden o kun Manuel Igamino may ara da, no. O pwede ka mo kakadto da, pwede ka mo makabisita, kag makatanaw, makapamalaklon
kay kag hindi na makakadtopas banwa o kun sa syudad, dira na lang kamo, malibre pa ang plite ninyo, ay ang inog plite nyo, ibakal na lang ninyo da sa mga kinanglanon nyo, barato pa. Okay? So, dira na lang kamo sa Sarjan Mini Grocery. Mayang gabi man sa kay Bilya, Aguilar ka kay Ronald Aguilar. Lang nga bata damay ang gabi. Kay Alex Aspa, dira sa Cagayan Valley Region, kay Manayilin Hinya Lope, ay manayunyok mandagali, mayang gabi, kay Boyboy, kay Gila, ay manay waning mayang gabi. Dira man sa mga soldado sa Spearhead Division, mayang gabi, kay Sabaliero, kay sa pamilya Daanoy, sa Manapla Negros Occidental, mayang gabi, kay Aljon Torita, mayang gabi. Dira man sa kay Corporal Lopez sa dekada 90 nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline na mayang gabi sa inyong atanan. Salamat gid sa pag-monitor. Nagbisyo na sa kay. Kay Bingbing Josue ay attorney Sedfrey Cabaluna. Masaliga ni nga tao ni. Hindi pa kalipati ha sa city councilor. Sila ni Cap Jan Eric David. Deraman sa pamilya Fontonalgo. Kay Onyok Man, Unday, mayang gabi. Ay Dali Aldabon sa Aldabon family. Kay Nong Rizal Ortiz Da. Joel Franco Rimo Sula sa kay Perlalina. Kay Gatorian, kay Nono. Man kay Sir Alan Palma sa Boracay. Dira man sa pamilya Cabrera, kay Jobert Lago, Daligyasa, kay Roger Patricio, kay Sir Herman Ganhi, kay Gabi Gabo, Gigi Cagente, kay Sir Joseph Oiko, mayang gabi, kay Sir Fred, dira man sa Balyaca Transit, kay JP Herbas, kay Ixi Juanilio Yangguas, Alfie Biniga, sa Ganancia Family, Gamarcha Family, mayang gabi man, sa Baat Family. Diraman sa kan sa pamilya Siderio, pamilya Francisco. No? Ay sa mga sa Lawi Galida, no? Sa Kapitan, nabi, action ni manadam problema sa ngimo pumuluyo. Daw gabinaho na nada ko ng feeds da sa Bangros da, Bangrosan, daway na sila pangwaon da ng ibang maisda. Ang mga why does ang permit bikap decision ni nabi hindi kay pabulag-bulagan nyo lang na nga ikaw ang kapitan da imo na obligasyon at hindi ra bikap palihog lihog lang mga pumuluyo mo gareklamo na gapetisyon na na do so wala lang si imo ya abi action ni man palihog ya kapitan Alice Fernandez kay Manay Alice man mayang gabi kay Aljona Laxi araman kay Ann Estretso ay April Rose San Corda, no? Ajel Arcon, Raman kay Ching, Claveria sa San Remio Antique, Arnella Laureano, Arvin Namansan kay Mambien sa Takuyan Bautista, Bong Tanato, kay Bing Pabiona, kay Camilla Hautia, dira kay Chinchin kay sa kay Christopher Canha, Sir Jack Conlo, mayang gabi. Kay Sir, sa General Services Office, mayang gabi man. Ay Jonas W. Silio, thank you so much. Elizabeth Istember, Elnas Sibalios, Eli Danoy, kay Ruel Malones, ay Cheryl Silauso Malones, mayang gabi. Errol Gamacha, Ismeres, Christopher, Florence Ibionada. Sa mga katapos sa media, mayang gabi. Kay Gian, kay Gina Bautista. Gina Depra Bautista. Glorifica Almosida. Kay Tuitekda Almosida, mayang gabi. Grace Lemery, Erlen Galfo. Jimmy Britannico. Thank you so much. Kay Sir Jeff De La Cruz. Jen Nomada, kay Nong Jerry Taclino. Kay Juji Basco. Joris Chanero, mayang gabi. Ay, Mads Joy Bolivar, major na, manog lieutenant colonel na. Joy Halandone,
ay Julie Gabito, Jonah Galila, ay Nonoy Arlanda Galila, mayong gabi man. Salamat sa inyong pagbabati. Ipabatita sa inyo, Anay, ang panay sayo ni President Rodrigo Duterte nga dapat kuno magpabakuna man niya mga miyembro sang NPA. Pero tanawon pa kung may excess na, kung may arab lang na sobra nga bakuna para mabakunahan sila. So samtang wala pa kamo mabakunahan, inom kamo anay sang buko shake. Ara sa Sweetie Buko Shake, sa Barangay Kamaligharo, sa sulod sang Sirius Terminal, ara ng Sweetie Buko Shake. Testingin nyo, manamit ang timpla, kag timplado yun na sang chemist. No? Silingtan na sinyo, tutod na, no? Testingin lang ninyo. Kay puro-puro na nga buko ang ginagamit na, hasta ang iyang tubod na gamit na. Kay malimpyo na katama. Kay halin ina sa Jules Bukuhan kag sa iban pa nato nga supplier. No? Testingin nyo, raw sugar nang ginagamit, hindi yung magic sugar. Hindi man na powder ang buko ha. Pure ginaya. So testingin nyo da ang buko sa Sweetie Buko Shake, no? Sweetie Buko Shake. Kag kung hindi kamo kakadto, order kamo via Food Panda sa siyudad sang Iloilo lang ha. No? Order kamo food pa sa Food Panda para mapadulungan kamo, no? Sang inyo nga in order nga Buko Shake. Ay, kandida kay Tojek, kay JJ, kay Jojoy, mayong gabi sa inyo. Yari na ang tingog ni President Rodrigo Duterte. May kang tanan sinisa, nagkabalaka man siya kung ano madangtan sang taga mga miyembro sang NPA ni kung hindi mabakunahan. Pero tanawon pa kung may exist sang supply. Yari si President Rodrigo Duterte. Pero kayo, mga NPA, ito ang utos ko sa inyo, ha. Hindi ito utos, itong order ko sa inyo na hayaan ninyo yung gobyerno mag-implement ng itong order ko ngayon for them, for the itong mga tao dyan sa bukid-bukid na nasa baba ngayon kasi walang bahay. You allow them to go around at nakabakunahan ang mga tao. Ngayon, pagka may sobra, kung may sobra lang, hindi kayo pwedeng unahin. Kay kalaban kayo sa gobyerno. Tingnan lang ninyo, at kung may sobra, pero tawagan ninyo muna ako. Na kung may sobra, ibigay ninyo sa NPA para hindi ma COVID-19. Isa mga miyembro sa New People's Army, hulat kamo kung may sobra ko, no? Siling ni President Duterte. Pero i-allow nyo ang mga manog pa bakuna sa mga pumuluyo diras bukid. No, dapat nga buligan nyo man para mabakunahan ang mga pumuluyo. Kagumayara nga sobra sang supply ang mga frontliners, medical frontliners, manawag kay President Duterte nga ihatag sa mga miyembro sang New People's Army. Oh, mayo lang nga pagapamati dira sa inyo, tanan-tanan. Salamat gid sa pag-monitor kay John Lohero. Mayong gabi. Salamat man sa pag-monitor sang mga sang pamilya Londonyo, no? Thank you so much. Sa pamilya Bautista, pamilya Guinness, mayong gabi man. Sa pamilya Cordova Galufin, kag pamilya Cabalonga, pamilya Villanueva, Apinan, sa pamilya Soria, sa pamilya Malyon, Subongman, Talavera, thank you so much sa pagpamati. Raman kay Lore Fee Alarba. Thank you so much. Sa mga listeners naton sa abroad, thank you so much. Sa mga connection naton, salamat man sa inyong pag-monitor sa aton nga mga ka-newsline, newsline reporters. Kung may mga update dira, palihog lang text dason dire. So wala na kita sa antinyon sa aton nga pagpangalaga. Dupod lang kay Toto Boy Chef.
kagay Nonoy MJ. Atong technical partner sini ang inyo alaga, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.